membangun masjid dan meramaikan masjid, memakmurkan masjid. Nyan tanda ureuëng nyan ureuëng nyang na iman deungon Allah dan na meuiman deungon uroe kiamat. Akhirat, uroe kiamat. Man bak ureuëng nyang hana yakin keu na uroe akhirat, pat lé jak peugét masjid, jak peumakmu masjid. Dan teukeudi na jak ureuëng nyan hana yakin keupada na uroe akhirat, nyan jak keu hana mangat, lagée kaum munafék. Kan? Nah. Na idéh nyang masjid nyang ibangun lé awak munafék, lé ureuëng kafé, geuyue runtuhkan lé Nabi. Maka ureuëng-ureuëng nyang ureuëng nyan toe ngon masjid, nyan ureuëng nyan tanda na iman. Ada nyang toe masjid, jak masjid. Nyoe maksud jih inoe hai Teungku Bisra, yaitu Teungku Basri. Nyan kon maksud jih ureuëng nyang hana jak u masjid nyan ka kafé. Kon. Sempurnalah iman sidroe-droe ureuëng, kan? Apabila ureuëng nyan na hadir-hadir keu masjid, ureuëng nyang peumakmu masjid. Ya. Ya, bah itu juga. Daripada hana sama sekali. Ya. Kan? Memang tiga jak meunasah aku. Hana beurah. Masalah membangun masjid. Nah. قال المصنف ونفعنا الله به. اللهم إنا نستودعناك ما علمتنا فارزقنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فضيلة بناء المسجد وموضع الصلاة، وموضع الصلاة. Ini suatu kelebihan berbuat masjid. Dan berbuat madrasah tempat sembahyang. Nyoe nyan. Nyoe kan? Jadi, pelajaran kita pada malam hari ini yaitu fadilah membangun masjid dan fadilah membangun tempat-tempat untuk sembahyang atau madrasah-madrasah yang dipergunakan untuk salat. Nah. Firman Allah Ta'ala, "إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر." Hanya saja orang yang membaiki akan masjid dan meramaikan akan dia, itulah orang yang percaya akan Allah Ta'ala dan dengan hari kiamat. Ya. bah. Di awai jam 4. Yang pertama, Allah berfirman, "Hanya saja dibangun akan masjid atau dipeumakmu akan masjid nyoe, yaitu lé ureuëng-ureuëng nyang meuiman keupada Allah dan ureuëng nyang meuiman deungon uroe akhirat." Artinya, tanda ureuëng nyang meuiman keupada Allah dan tanda ureuëng na meuiman deungon uroe akhirat, itulah ureuëng nyan ureuëng nyang tem peumakmu masjid. Membangun masjid dan meramaikan masjid, memakmurkan masjid. Nyan tanda ureuëng nyan ureuëng nyang na iman deungon Allah dan na meuiman deungon uroe akhirat, uroe kiamat. Man bak ureuëng nyang hana yakin keu na uroe akhirat, padé jak peugét masjid, jak peumakmu masjid. Dan teukeudi na jak ureuëng nyan hana yakin keupada na uroe akhirat, nyan jak keu hana mangat, lagée kaum munafék. Kan? Nah. Na idéh nyang masjid nyang ibangun lé awak munafék, lé ureuëng kafé, geuyue runtuhkan lé Nabi. Maka ureuëng-ureuëng nyang ureuëng nyan toe ngon masjid, nyan ureuëng nyan tanda na iman. Ada nyang toe masjid, jak masjid. Nyoe maksud jih inoe hai Teungku Bisra, yaitu Teungku Basri. Nyan kon maksud jih ureuëng nyang hana jak u masjid nyan ka kafé. Keu. Sempurnalah iman sidroe-droe ureuëng, kan? Apabila ureuëng nyan na hadir-hadir keu masjid, ureuëng nyang peumakmu masjid. Ya. Ya, bah itu juga. Daripada hana sama sekali. Ha. Kan? Nama saya kerja meunasah aku. Hana beurah. Hana beurah meunasah, hana beurah meunasah. Mana sih kita meunasah? Mana sih kita meunasah? Tempat nyang gét masjid. Masjid. Kan? Man tajamaah Teungku meunasah. Peue han jeuet? Jeuet lah. Dan hana disyaratkan peudong jamaah nyoe beu masjid. Nyang penting lam gampông nyan lahé syiar jamaah nyang leubeh gét di masjid. Masjid. Lebih afdal. Nah. Ya? Alah, Mémé peugah urang. Telepon na ureueng lé ka kajam masjid. Ejam malah, ejam. Buka. Hana tuléh inoe peugah lé Teungku Haji. Dek le that peutanyaan. Peugah masjid ben yak nyang meunasah. Bang Haji. Hana tuléh. Nyoe nyang kam tuléh hana muphom, tanyong nyang hana tuléh lom. Di bak Muhammad. Ya, okey. Ka layoh keu asai beuet cit ka layoh. Jamaah beurangkapat sah. Nyang bèk diseumayang lé WC. Kan? Tapi na nyang meutaklok deungon teumpat, na meutaklok deungon watèe ibadat nyoe. Nah. Kan? Nyoe ilèe dasar jih. Ya, kedua. Geupeugah lé Nabi dalam hadis, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man bana masjidallah walau kamibhasil qutatin banallahu lahu qasran fil jannah. Barang siapa berbuat satu masjid tempat sembahyang karena Allah, lillahi, Teungku, kon karena lil caleki. Lil caleki. Lil kuaji dah. Ya. Walaupun sekecil rumah burung, nah, kan? Seperti sarang burung sekalipun, niscaya memperbuatkan oleh Allah Ta'ala baginya singoh dalam surga mahligai di dalam surga. Ha? Sibarang kasoe nyang bantu, nyang membangun masjid, walau sekecil apapun, malah geupeugah inoe sekecil sarang burung, nyang meukinayah keupada kon raya that-that, kan? Tapi Teungku geupeubuet nyan karena Allah Ta'ala, nyan akan geupeugét lé Allah Ta'ala singoh lam syeuruga saboh mahligai keu ureuëng nyan. Jadi Teungku Haji, Hai, Marjaya, Pak, saboh sidroe peugét. Hai Teungku Haji, walaupun sineuk aneuk bata nyang neubantu untuk masjid, ka meunan. Oh, ka ma meunyoe hana Teungku tapeugét saboh sidroe teuk man bék tabantu. Ka meurumpok Teungku fadilatnya. Ha? Ka meurumpok. Jangan malu dengan yang sedikit bila kamu tidak mampu dengan yang banyak. Ya, baik. Ha, meunyoe han ék peubuet saboh, peugét sikhan. Han ék tapeugét sikhan, bantulah sekemampuan geutanyoe untuk pembangunan masjid dan pembangunan tempat-tempat ibadah yang lain, lagée contoh dayah, pesantren, musala di Jurong Raya sama. Ya. Ini kan mohon tetapi iklan. Meunyoe meunan tulông nge-like dan share keu ureuëng-ureuëng laén. Betul. Bahwa membangun tempat-tempat ibadat, membangun tempat-tempat salat, lagée contoh masjid, nyan berarti geutanyoe ka turut membangun sarana-sarana nyang na dalam agama nyoe, Teungku. Maksud tabangun mantong, Teungku, hana tajak, buet mahligai ngon. Ha? Itu tabangun mantong, kan? Tajak, buet mahligai ngon lam syeuruga, Teungku. Asai bék neutham gob. Ha, tan gob. Tabangun, tabangun. Bukan inoe droeneuh na neubangun masjid di Banda Aceh keudeh kan? Neupeugét saboh sidroe neuh. Tapi keu ureuëng nyang na i Banda Aceh, kan hana meusti droeneuh beuneujak keunan. Ha. Bak masjid laén pih? Hana jak ho cit geujak. Na geuseumayang. Na geuseumayang lé. Na mahligai. Kiban hana. Meunyoe kupeugah hana mahligai, ka tan ju lé. Sumbangan nyang kanan cari batot. Nya, ya, ya. Na, nyang marhum Teungku Yunus jih kiban Teungku sah. Sah, kiban sah. Ka hai neun peubuet. Yang penting na deh. Yang penting na deh. Na. Tapi tetap neupeubuet karena bahkan neubantu masjid nyan. Kon lil caleki. Lil caleki. Ayo dah peugah masjid na, peugah na. Ya na dah jak masjid dia. Man singoh pala ya kan deuh. Tabang ya ureueng lam penjara peugah. Na dia moto inoe pha. Mangi, mangi lam penjara. Payah habéh ya lé. Boh bèk lé pahala keu na. Na kan? Na kan? Na ilèe? Man teumé cok, nya nyang menjadi permasalahan. Ha, ka meunan. Babeh upama lé. Man nyang tanyong, na geubi teungku nyang geutanyoe. Nyan peureulèe baru tajok meunan jih. Ha. Meunan na geubi teungku, nyan ta-eu ilèe. Kadang lheueh neupeugöt droeneuh, ata nyan lagèe péng bak rekening ka neutransfer keu ureueng laén. Kado peugah-peugah keu gob. Dubna harta, saboh sak seumén hai teupeujok u masjid. Tanyoe saboh sidroe tapeugét. Nyan Teungku hana. Hana pala lé. Na pala nyan, tapi hana geubi keudroe. Han gadôh langén. Na ai nan, tapi watée meutuléh bak pintoe nyan, kon lé droeneuh. Ka ata ureuëng laén. Jadi kan transfer keu ureuëng, kan TP. Rekening laén, eh? TF. TF. Jadi meunan jih. Ya, daripada tatransfer keu gob bagi keubeurah lé gurée tanyoe malam nyan, leubeh gét tatransfer keu ma teuh. Keu ma teuh. Tapi bibi nyan. Kan? Bagi dah yak, ya. Punya oi-oi guru ni dia mau ya. Kamu mana mau oi? Baru dua. Mana ya? Hai. Na padum-padum boh dosa, nyang dosa nyan gara-gara dosa nyan na nyang gadôh amalan, na nyang geupinah amalan ureuëng laén. Kan? Dan na nyang geuhapus amalan sama sekali. Contoh, lagée murtad. Nyan murtad, nyan geuhapus amalan mandum. Kan? Nyang keudua, na dosa nyang tapeubuet ngon dosa nyan abéh amalan kon geujok keu gob. Abéh amalan. Lagée tutong kayée nyang tho buet apui teungku. Nyan toh dosa, dosa hasut. Kon hasut. Hasut nyan seunang meulihat orang susah, susah meulihat orang seunang. Watée gob ka seunang geucita-cita beugadôh nikmat bak ureuëng laén. Meunyoe gob ka jaya i mukat, jak keudeh u Kalimantan, jak bloe iéleumé bak dukon untuk peuhanco kidée gob. Iri hati, hasut, meucita-cita nikmat bak gob beugadôh. Nah, sakai lewat moto tanyoe cit kai kheun kan? Alah, nggak beres that péng bloe moto. Péng jelek. Nyan hana beres pane ibi moto gob. Péng dikangkan, yak jok lé gob. Péng hadip nol saboh pane ibi. Ha. Ngon saboh nol lantik pane ibi. Saboh nol ya. Nyan lagée nyan. Kan? Dan geuharab-harab lagée nyan moto nyan beugadôh, beurusak dan lain sebagainya, beubinasa. Maka meunyoe trok bak pinyueng geuh nyan bahwa moto tanyoe ka reuloh, cit geugrok-grok. Peulom ka balek, cit seunang até geuh. Habéh raya. Ha. Kan kiban moto ka eupok, ka teupok. Ka teupok ureuëng kaya baru. Nyan ureuëng kan? Hanjeuet geubuet nyan. Nyan cok ujeuen tu. Hanco amalan. Ha, hanco amalan. Nyan amalan tanyoe. Meunyoe hasut, jeuet keu abée aju amalan. Hana iplueng gob inong kah? Ha, gadôh total. Ha, hanco, agée-agée keu lagée pajoh lé. Kena tu dah tu. Meunyoe, weh, meunyoe upat, namimah. Namimah nyan iwoe keu gob. Transfer. Ha. Kan? Keu soe nyang tawök namimah keu ureuëng nyan. Ha. Keu soe nyang neuupat? Ka keu ureuëng nyan. Ha, maka keu leubeh gét taupat keu ureuëng. Uma ada. Uma ada tu kan. Ada ya. Keu uma ada. Ha, dalam kitab nyan jih ubah. Ha, ya. Jadi meunyoe takheun keu gob nyan saban lagée taseumeudiah sebenarnya keu ureuëng nyan. Ha, ya. Keu cara jih. Leubeh gét tameuseudeukah langsung juga kan. Daripada kheun-kheun. Daripada gadôh amalan. Ya, meunan Pak Haji. Ha, keu Pak Haji kampung, eh? Bukan ni. Uji lé hana di sagai mata aku. Kali-kali tu. Asap. Asap? Asap. Nanti boleh. Tadi aku pakai ke, gulung ni no. Baik, bang, nai, apa? Oh, pindah, eh? Bukan bang, nai, apa? Ni puduk uyup. Hah? Nyan nyang peurtama ka meupasak balée lé. Tan na reuncana teut. Bacut-bacut, bacut-bacut lé. Inoe ka batuk. Ni meunan ka jiwoe. Jam, jamok. Pane saran, Madro. Tapi duduk jantung ni ada jadi nah. Jih, nanti nah. Hai, ada silap je budu nyan. Dah Honda untung dah. Nyan ban teungku. Jadi na hasut, na peue lom? Na hasut, na namimah, ha? Na ria. Ria. Meunyoe ria cit, hana sah. Ria cit. Ria. Gadoh aju cit. Oh, nyan. Lah, ilong nang semen aju. Upaya juk bak cit gadoh. Hanjeuet, hanjeuet. Malah meunyoe ibadat karena ria cit hana sah aju dari. Hana tuléh. Hana tuléh. Singoh dia telkée pala. Beutôi ka kèe ibadat bak jih lakèe bèk balum. Jadi, ya, upah halo ni, Bang. Jadi, hei. Ureueng keu geugoe bui nyang na murtad. Ya. Ada bukan bui. Bui. Ha. Nyang bui. Ada bukan, ada orang bui ji. Ha, orang ka hari bui. Ha, ya, ada bukan bui. Ada bukan bui. Ha? Bui dia datang ke hari. Maka barang hari dah pahala, barang hari dah pahala. Kon. Gohlom kafé. Baru meunoe jih. Nyoe harus takotak-kotak. Takheun bui keu gob peue huköm jih? Dosa. Dosa. Taanggap jeuet kheun bui keu gob, haleue kheun bui keu gob. Nyan nyang jeuet keu kafé. Tabalek huköm. Kheun keu gob hana meucéh bui. Ada tigam. Tigam kon. Klo. Tigam klo. Kon, jih, peue? Hai peulandok hai. Jih, jih. Peulandok. Peulandok keu binatang cit. Ya. Tenang, peulandok dulu. Kon. Nah, masalah halu. Tenang, peulandok dulu. Kheun keu gob ateueh nama menghina ureueng laén teutap hareuem huköm jih, dosa. Menganggap jeuet kheun nyan nyoe nyang menjadi masalah. Mana ada benda kheun tenang, Teungku? Ha? Dia peulandok ka boh-boh nunggu. Jih seunang, seunang hanjeuet jih. Ka meunoe pih kan, meunyoe kheun lagèe peulandok, payah tatanyong, di sigi peue? Di sigi le akai. Oh, nyan hana beungèh. Lagèe takheun asèe keu gob jih. Lagèe asèe kah? Asèe peue tatanyong? Asèe warai. Oh, hana beungèh. Sabab meunyoe asèe pungo, hana geuhormati, ya. Namun meunoe jih, teutap ata nyang keuji-keuji nyan, hanjeuet kheun keu gob. Nah, kan? Bèk lé takheun binatang keu gob. Takheun sesuatu aéb nyang na bak jih pun hanjeuet. Kan? Hanjeuet kan? Ya. Tanyoe, peue nyang teusuet lagèe goe teutakheun. Nabi na trok jamé siuroe kan. Tapi ureueng nyan agak sedikit leubeh panyang lagèe ureueng biasa. Kan? Geukheun lé Aisyah, panyang that. Bagah-bagah geutôb babah lé Nabi. Anjir. Man takheun nyang na, memang na bak ureueng nyan. Tapi ngon takheun nyan, ngon nyan jeuet keu sakét até. Jak kheun keu geulinyueng gob. Bah raya geulinyueng keu lagèe geulinyueng gajah. Gob keunan sakét até. Kan? Makin itam that jih, ha, gitu. Ha, nyan biasa jih sabab memang itam. Iya, ha, gitu. Keu negro. Atau takheun meunoe, ya, hana sakét até jih. Nah, sakét até, lagèe negro ka. Ka tham kilat. Geuyue kheun keu ureueng, geuyue seubut keu ureueng sesuatu nyang menyenangkan hati geuhnyan. Meunyoe ikheun itam, oh, hai gam itam, nyan beungèh gob, takheun. Teutap jih, nyan teutap standar jih lagèe nyan. Walaupun demi dah ke, na binatang, walaupun tenang jih, habis ke jemu, kan? Lagèe ata kabeh, ata hina. Nyang umum jih binatang nyan ka hana mulia, namanya binatang, pane na. Hana Lagoe. Nabi soe geukheun keu peurumoh geuh, keu Tuan Ti Aisyah? Ya Humaira. Humaira. Merah pipi. Ya wahai nyang keumerah-merahan. Memang Aisyah lagak ureuëng. Tapi namun demikian, bék tanyoe ban peurumoh ti itam ka dijak kheun hai kléng, ka hana jeuet cit. Nyan ka na reuncana. Lam weue. Jadi kira hai jeuet peurumoh lôn nyoe. Kan? Jadi kira hai jeuet. Ieu meuteun nan laén bak HP ka paloe. Maisarah. Payah tuléh tanyoe Koramil nyan. Kapolsek. Pagisi. Pagisi. Elek. Ketua forum baru ni. Padahai kupani. Apa ujok roh kata. Trik ana ni. Ha? Nyoe kon jak peurunoe cara untuk gaya. Hai meunan lah kira-kira jih, kan? Ureuëng keulayan. Ya. Hai, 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 nyoe Kapolsek geutelepon nyoe. Oh, bèk tagrak, bèk tagrak. Padahai pun naleh Kapolsek telepon. Berarti na udang bali mandum, kan? Mat karena ureuëng inong tidak mau hana ék geu, apa? Hai geubaca. Ladôm keu hai geubaca, cit ék lé geubeureumeun. Ka lheueh nyan sabe. Bang meunan titip tigroe. Titip tigroe. Hai daripada geumasalahkan nyan akan tamah masalah nyang laén. Bagi geuh meunan. Ya. Nah. Jadi meunan jih. Meredakan satu masalah itu boleh, cit peureulèe kan? Tapi dengan syarat bèk timbul masalah yang lebih parah. Kita minta solusi yang paling baik. Kali ko nyoe na ureuëng teungku dalam rumoh. Dalam rumoh kadang-kadang geutanyoe kan hana seiya sekata sabe. Sigoe. Ha, kan meunoe kadang jodoh nyang geutanyoe teumeung, ya, hana seiya sekata, hana seubiduk seusampan, hana seumusik seinada, hana meunan. Tidak sama, hana melompat sama-sama patah, telungkup sama makan angin, hana meunan. Hana teuntèe lagèe nyan. Kadang keinginan tanyoe ngon keinginan ureuëng nyan sungguh jauh berbeda. Gobnyan harok geuh watèe geuéh beulam peungeuh, geutanyoe harok teuh watèe geuéh beulam seupôt. Nyan meunyoe gadôh dan muprang, an singoh meungeuh han teumé éh. Jadi, ambil masalah nyang bèk jeuet keu meuresiko, bèk dijak lheueh lampu nyan jak gantong adat tanyoe. Iban cit, jak u keudè bloe lampu reumang-reumang. Ha. Nyang sama bèk. Cara jih. Jadi, menyelesaikan masalah tidak menimbulkan masalah yang lain. Boh plastik dong. Kan, keupeue jak bloe plastik, tutoe rumoh-rumoh. Lakèe idin siat, gobnyan bèk terlalu lam peungeuh, geutanyoe pun bèk seupôt that. Ka keuh tajak u keudè, tabloe bola nyang sedikit reumang-reumang. Nah. Kan nyoe teukeudi hana péng plastik. Bèk neuteukeudi lé laén, neupatéh dalam peugah. Enteuk tayang lom, meunyoe hana plastik, kiban teungku jeuet tasawak. Pajak-pajak kutang nyan gabrak nyoe. Kan? Ka ada saleh trok nyan. Nyan ben pih nyang nyoe. Neu-skip dah nyan. Kenapa ada urut cerai? Meunan jih nyan. Jadi, untuk menyelesaikan masalah, kalau bisa diupayakan bèk timbul masalah yang lain. Nah. Nah, kembali ke laptop. Oh, ka peugah. Jadi, teutap Teungku Basri. Adak pih hana geujak geuh nyan u meuseujid. Meunyoe geutem bantu meuseujid, pahala nyan. Nah, asai. Dan ata nyan geubi meunyoe na seumayang singoh. Kan? Kunci seumayang, ai. Password. Cuman nyang keuh lagèe haba meunoe tapeugah kan. Lagèe Teungku Haji peugah meunoe kan. Na moto peuleumah idéh-idéh lam bagasi, lam garasi nan kan. Lam bagasi, lam garasi nan. Nyan moto keukah keu nata dia. Man karena droe keuh hana ka pasoe password, ka keuh eu-eu mantong. Iya, leumah nyata geutanyoe. Leumah mantong. Leumah mantong. Ya, baru dah yang leumah ya. Kambu manggu tadi ya. Alhamdulillah. Jameun nunggu. Jameun na sidroe sowan ureueng Islam. Ureueng Islam mukat berdampingan dengan ureueng Yahudi. Kan? Jadi uroe nyan troh bak gobnyan ureueng nyang mita seudeukah. Ka hana geubi. Neubi seudeukah keu lôn bacut Teungku, keuneuk buka puasa uroe nyoe. Puasa peue? Asyura lé. Asyura. Asyura kan? Geudot. Jadi geumaki-maki lé ureueng nyan, lé ureueng Islam nyan geumaki-maki. Ngat mita seudeukah ini itu macam dum. Ngat puasa siuroe hana peulé keudeh. Ha, kan? Kan meugaya mantong na puasa. Nyoe ék puasa, bèk puasa. Bèk gabuek gok-gok. Han geubi. Geu-eu lé ureueng Yahudi nyang na sampéng nyan. Kan, geujok lé kan? Hei, keunoe, keunoe, keunoe. Peue masalah? Kalau minta seudeukah dengan beureukat uroe nyang mulia nyoe. Ma geubi pahala lé Allah. Geutanyong peue uroe nyoe. Uroe 10 Muharram. Cerita kelebihan jih. Ha, kan? Geujok ju. Nyang pat cok puwoe. Nafakahkan kepada keluarga gata, keu gata dan keluarga gata. Puwoe ju. Nyan kan? Lam lumpoe teuk ureueng Islam nyan. Geupeuleumpoe malam tu. Geupeuleumah lam lumpoe. Pahala. Kon geupeuleumah saboh geudong Teungku, cukôp lagak. Gobnyan cukôp grah Teungku. Nyang na geu-eu saboh geudong cukôp lagak, inan saboh istana. Geudekati keunan. Watèe trok keunan, rupa jih na ureueng kheun, nyoe hai Teungku, seubeunarnya geudong nyoe ata droeneuh awai. Cit nan droeneuh, ateueh milék droeneuh geupeugöt lé Allah Taala. Teutapi kareuna droeneuh neutulak ureueng jak mita seudeukah pada uroe nyan keu droe meunoe uroe, maka ata nyoe ka geualih nama keu ureueng Yahudi nyang na sampéng gurèe droeneuh. Preuek jaga. Singoh meungoh geujak ju bak Yahudi nyan, hai. Geuba tebusan. Padub neuseudeukah meunoe keu ureueng inong jih. Neucok laén lhèe kali lipat. Nyan pih kali lumpoe. Nyan pih kali lumpoe keu leumah nyan. Piôh lé Teungku. Nyan keuh biar sampai menyesal tengok ku jameun. Kan? Tapi dia dengar-dengar tok cerita. Na terbaik semangat untuk bantu Teungku. Han. Ya kan? Untuk keumangat punyueng dan na peue tacerita keu ureueng laén, ka oke. Nyang kheun lom nyoe peue dah keu ilmiah. Nyan Teungku meutuléh sejarah nyan dalam kitab I'anatut Talibin bak masalah keulebihan uroe Asyura. Ya salah lôn. Nyoe kon teun peurintah keumbali. 10 Muharram. 10 Muharram nyan. Iya dah. Tengok-tengok lagi nyan. Geupeuleumah Teungku, watèe maté-maté tanyoe geupeuleumah. Han maté sidroe-droe hamba Allah, keucuali ureueng nyan geupeuleumah teumpat geuhnyan, kan? Teungku, nyoe watèe keunan maté beujeuet peumandang, Teungku, peue dah Teungku. Nyang pertama, cit hareuet nan deuh iteubiet nyang watèe nyoe rot bubon, meumandang. Nyang keudua, watèe nyan tanyoe geupeuleumah. Geubuka bak tanyoe teumpat-teumpat tanyoe. Na keujadian sidroe sahabat nyang soe nan nyan Sya'ban, ka lagèe nyan. Watèe meuninggai Sya'ban nyan geupeuleumah keubajikan-keubajikan nyan. Kan geukheun, "Ya Allah, pakon roh kujok ata nyang brok, pakon nyang barô?" Inong tukang pintat, geukheun lé la ilaha illallah. Geujaweueb lé lagée nyan, "Ya Allah, pakon toe that, pakon han beujiôh lom?" Kelebihan sedekah. Ha. Rupa jih dudoe, "La ilaha illallah," lom geukheun lé peurumoh geuh. Geujaweueb lé geuh nyan, "Ya Allah, pakon bacut lôn jok, pakon han roh lôn jok mandum?" Rupa jih geupeuleumah nyan. Pala-pala geuh nyan, kan? Geuh nyan geukheun pakon han nyang barô, pakon roh jok lôn, jok nyang brôk. Rupa jih geuh nyan na geubi siôn bajée keu ureuëng nyang sijuek hana pakaian, kareuna geuh nyan geusôk dua lapéh pakaian, pakaian tuha rot luwa, geusuet geujok keu ureuëng nyan, "Nyoe pat Abua, bék leupie droeneuh suboh-suboh." Geujok watée jak meuseujid nyan. Rupa jih pahala jok bajée tuha dumah nunggu. Mu bajée tuha dunoe pahala, mu meunyoe bajée barô, leubeh lom. Leubeh lom meuteulah geuteuk, "Ya Allah, kira lam barô lôn jok." Nyan. Meunan cit na geupajoh ruti sikrah. Kan? Ka troh ureuëng nyang lakée, geujok keu geuh nyan sikran, geujok keu geuh nyan sikran. Meunan cit ié geubagi dua, sikran, sikran sapo susu nyan. Deuh adak nyan. Meukheun di watée maté geuleumah adak nyan sahabat nyan. "Oma, ya Allah, pakon han lôn jok mandum? Pakon sikran? Meunyoe lôn jok mandum, kon lagée nyoe pahala." Jeulaih. Nah, ya. Kira dah ada yang mandum nyan aku. Nah, nyan teungku nyang na amalan, teulah nyang hana amalan. Tekan tu dikira meninggal dia na memandang dia. Nah, si memandang dia. Melihat. Mandang di tempat, tempat, tempat. Yang di mana mi, hotel tempat, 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 tempat. Nah, mana mi, aku dia lah, kalau memandang, memandang, apa, hei, nak perhati, yang dia. Wa basarukal yaumal hadid, bang. Jadi lagée nyan jih. Nyan teungku ureuëng nyang na amalan, nyang na meuseudeukah. Meunyeusai, memang geutanyoe nyang hana? Bèk lé neutanyong meunyeusai. Hana misai ni. Hana misai ni, ka lôn. Dia hana seudeukah, hana leumah pahala seudeukah. Ka teungku, nyang na amalan akan teulah, nyang hana amalan bèk lé neutanyong kiban teulah. Leubeh, leubeh. Kon lé pahala nyang ulôn hai teumpat lam neuraka. Jatah jih teumpat kah keunoe. Tapi kah nyoe hana, jih hana, nyoe ka tulak, nyoe ka tulak. Geugantoe teumpat kah nyoe ho keunoe lam neuraka. Geutuléh dalam kitab Kasyiful Ghummah tu. Nah, jadi lam kubu nyan geuputeuk geupuka tanyoe. Siat geupeuleumah teumpat tanyoe. Ya, inan. Lakée woe teuk keunoe. Kubu lam. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Ya Allah, seukira lôn neubri tempo siat teuk, neupeudeb untuk lôn woe u donya, fa asaddaqa, lôn keumeuseudeukah. Nyan insya Allah musala Julong Raya lôn tanggong, ya Allah. Keuneuk ibadat-ibadat keudroe boh indang nyan. Pakon masalah seudeukah phon, rupa jih seudeukah nyan langsong nyata-nyata singoh. Deuh langsong. Watée maté phon ka deuh. Wa akum minas salihin. Nunggu meuseudeukah naleueng watée sibaca. Seudeukah boh naleueng lé phon. Nyan keumbali lom keupada nawaitu maséng-maséng. Kadang geuyue tuléh phon ngon terbaik seumangat ureuëng laén ngon item jok. Tuléh sigoe beuleu bacut droe. Tapi nyoe kon ria beuh. Untuk pakat ureuëng laén. Termotivasi ureuëng laén watée, oh, ya, ya, ya. Tiga ambil hana péng dua boh. Boleh, kemenang pagi kan? Tiga ambil hana péng dua boh sai. Kena pernyataan cit lagi haji. Tapi beuinoe bah. Jadi kadang-kadang Teungku Haji na seudeukah nyang jeuet eu lé gob. Oh, dia blok kumang, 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 kumang. Man meunyoe model lheueh tajok 5 boh sak sumen keunan u meuseujid singoh seb awai tajak duek bak saf keu, nyang meunyoe hana tuléh tatanyong lom. Hana nan lôn koi nan. Nyang keu nyan lôn tanyong. Nyan nyang bèk Teungku. Nyang peureulèe beungèh di lom hana tuléh kan. Bèk sampai lagèe nyan, berarti nyan Kan semata-mata kon untuk berdakwah. Nyoe tujuan tanyoe untuk berdakwah. Berdakwah, mengajak orang lain. Jadi berdakwah itu droeneuh Teungku Haji. Hana meucéh neuék di mimbar. Lôn nyang jeuet kuék bacut-bacut. Kuék di mimbar. Droeneuh nyang hana mampu nyan. Dengan cara lain. Kan? Ya. Seudeukah droeneuh beuleu-leu. Ni eu lé gob tu, oh, Teungku Haji ka. Ya. Kan? Tapi hana tuléh lalu, kamu yang tu kan? Hana. Jadi, amat tu kau. Teungku Haji hana. Kamu tu. Ya, kan? Jadi, jadi, Ija Iblih peh bèk kaju. Pane na beutôi nyan. Nyang tuléh nang kèe, ada tu. Hana beutôi, hana beutôi bak dia. Jadi, bèk neutakdi dah na gèt mandum gurèe. Ya, ya, ya. Pane nyoe keunan na, bèk kaju. Ija Iblih peh bèk kaju. Hana beutôi. Nyoe na nyang kheun lom, peue dayah ngon proyek? Proyek nyang beutôi keuh. Bena na miet nak peurunoe tu. Mak hai dah bai laju Iblih. Ha? Bai Iblih baru. Jadi meunoe jih, dipaké lé ureueng nyang tem paké Teungku. Nyang beuteupeue lé dia. Ketika na sidroe-droe ureueng nyang bergerak di bidang agama. Tapakat ureueng laén, ditulak lé ureueng nyang tulak, diteurimong lé ureueng nyang teurimong, ditem paké lé ureueng nyang tem paké. Nyan atra keujadian nyan kon meuhat uroe nyoe ka teujadi, tapi jiôh masa bak masa Rasulullah, masa droe geuh ka lagèe nyan. Raddan qabihan na Teungku. Ikheun pungo keu Rasulullah ka lheueh. Ikheun peusihir keu Nabi ka lheueh. Maka hana manusia nyoe nyang seulamat daripada lisan jahat ureueng laén. Teutap dikheun. Meunabi kheun tanyoe teuh. Umpat ada yang. Ya. Ya, tiga belah tu. Tanyoe sigoe kheun 10 goe padé. Boi kheun Teungku teungoh tajak-jak bak jalan tupèh meusinggung seuntang Honda ngon Honda. Honda tanyoe. Ikheun laju, peue jalan ma, nyan na taim dah. Man kok sepoh jalan? Kayak ke gemah. Ka hana ya. Hana zikir. Jeuet balah Teungku, sikrek ikheun. Sikrek balah. Peue jalan ma keuh? Ka meunan cit tu. Ka jeuet. Ha, bèk le that. Tanyoe sa lawan. Lagi yang sergah. Ya, kan? Pokoknya, meunyoe hana ada balah, han tingoh, han tingoh tai. Nyan teulah. Hana ada balah. Ingat tapi tu. Ingat, kiban na ingat. Dan nyang duek lam balai nyoe mandum meunan di. Tapi nyan harus na perubahan, ya, Bang, ya. Ya ka, kemudian geupeugah lé Nabi dalam hadis nyang laén. Ha, beupeugah. Bukon, tu. Dan firman Allah Taala di dalam setengah kitab-kitabnya yang dahulu, kitab-kitab suci awai, suhuf-suhuf nyang ka pernah geupeutrön keupada nabi-nabi awai, juga na hak firman Allah inan meutuléh peue kheun Allah Taala, "Inna buyuti fil ardi al-masajid wa anna zawariyu fiha, zawari fiha ammaruha. Fatuba li abdin tahara fi baitihi, summa zarani fi baiti. Fahaqqa alal mazuri, alal, apa? Mazuri ayyukrima zairahu." Nyan Teungku. Artinya bahwa rumahku di bumi itu, yaitu segala masjid, kan? Bina masjid dalam dunia nyoe, nyan adalah Baitullah, rumoh Allah. Tapi kon Allah bertempat inan, kan? Bèk salah, Andrew. Nyoe lagèe pemahaman nyang kana nyoe. Dan bahwasanya ureueng nyang ziarah akan daku di bumi itu, yaitu orang yang meramaikan masjid. Rumoh lôn dalam bumoe nyoe adalah masjid, peugah lé Allah. Dan ureuëng nyang jak ziarah lôn keunan, beuh? Ureuëng nyang peuramé masjid. Kon ureuëng nyang jak ziarah lôn keunan dalam bak rumoh lôn, nyan keuh ureuëng-ureuëng nyang tem peumakmu masjid. Peuramé watée jamaah. Hadir watée Jumat. Hadir ketika na majlis taklim inan dan lain sebagainya kegiatan agama lam masjid nyan. Dan membaik ia akan dia, maka yang terlebih dapat kemenangan bagi hamba yang bersuci pada rumahnya, kemudian pergi ziarah akan daku pada rumahku, yaitu masjid. Nyan, kan? Jadi, rumoh lôn dalam donya adalah masjid. Ureuëng nyang ziarah lôn, geupeugah lé Allah, ureuëng-ureuëng nyang tem peumakmu masjid. Maka meunyoe meunan, bahagialah bagi hamba-hamba yang telah bersuci, berwudu di rumahnya, kemudian menziarahku di rumahku. Kan? Lheueh tasôk bajée-bajée gleh, taboh minyeuk-minyeuk wangi, nyan tasigot ôk-ôk, tapakék peci, tasikat igoe, tatueng ié seumayang, tajak keudeh u masjid. Maka geupeugah lé Allah Taala, "Berbahagialah bagi orang-orang tersebut." Peue lom uroe Jumat. Nah, kan? Meunyoe meunan geupeugah lé Allah inan teungku, "Fahaqqa," maka patutlah ateueh ureuëng nyang diziarahi memuliakan orang yang berziarah. Meunyoe meunan nyang leubeh layak, nyang leubeh patôt keu ureuëng nyang dikunjungi meumuliakan pengunjung. Ureuëng po rumoh teungku patôt that-that geupeumulia jamé. Maka meunyoe meunan ureuëng nyang jak bak masjid, ureuëng nyan geupeumulia lé Allah. Ureuëng nyang meuyuem that-that ureuëng nyan bak Tuhan. Jroh that-that ureuëng nyan bak Allah. Ya, kan lagée tanyoe cit. Watée troh jamé kan. Peue lom tamu-tamu terhormat. Hana tateupeue bi peugeudeh. Tapi tanyoe meunyoe ka kayém tajak, hai bi lé. Hai bi lé. Tuhan ka lagée nyan teungku. Hai jak lé Jumat dia. Nyoe mat yakin keudeh. Meunyoe meunan meunyoe teungku meunan jok kesimpulan keudroe kan. Sebagaimana meunyoe jamé sigoe-goe jak gét mulia, meunyoe peue? Meunyoe jareueng tajak, geuleueng peue? Tika. Meunyoe kayém tajak peue? Geuleueng situ peue? Ngon Tuhan hana meunan teungku. Jadi ben jak pike meunyoe meunan teungku, leubeh gét bak masjid nyan sigoe-goe Jumat sigoe. Sabab meunyoe kayém that tajak, Tuhan hamé geuh si jumoh-jumoh tanyoe. Oh, ka meunan. Tuhan maken seuring tameungadu, maken seunang geuh keupada tanyoe. Geutanyoe maken seuring dimeungadu, ka tapeumaté HP-HP. Kayém dai telepon mandum. Jih lom magot. Hai geupike lé jih. Ho teuh mi taangkat sigoe tapeugah hana lôn. Nyang ka, nyang ka tanyoe. Ban krek su babah rot ka jih lom. Ka abéh manok lom uroe nyoe. Ka peugah-peugah ju hana bi nyan beuh. Peugah. Ho bi keu? Meunoe geupeugah lé abi han geubi peugah-peugah keu nyan. Oh, ka jih nyang meunan. Ha. Nyan pi itimé kanja di tiga. Iyo, iyo. Kamu ada peugah mayat, mayat ada mana-mana ni. Ayo, ya. Oh, bi, ayo, ada jing, oh, ma ka troh jih keu lôn dia, ka peugah lagi, ada ka peugah na, ni tanyong abi peugah tu na abi beuh. Di preh ju jih nang wiwi ni aro ni. Ho abi peugah? Kamu dia peugah, peugah lé abi, hang bi peugah-peugah. Nyan. Ge? Tanyoe jameun gaya nyan. Tanyoe jameun geuleuh tiki-tiki. Hai lôn ingat keudroe. Kajak sigoe bak toke ka lakée breueh dua aré ka peugah na breueh. Ka lagée nyan. Nyoe kon gulong-gulong bajée lagée nyoe ka geuwiet-wiet nyan roh. Geupeugah lé mak breueh nyoe lakée. Cukup sedih di jameun. Kita ingat memori awai, teukhém tu. Nah, itulah padum-padum boh hadis yang menyatakan kelebihan. Yang pertama, pada malam ini dapat kita simpulkan adalah apa? Ureuëng yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, itulah orang-orang yang tandanya selalu memakmurkan masjid Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang kedua, bahwa sibarang kasoe nyang tem membangun masjid dalam donya nyoe, insya Allah akan geubangun mahligai di dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, bila ingin berbahagia, maka kunjungilah peukheun rumah Allah Subhanahu wa Taala di dunia, maka insya Allah akan memuliakan oleh Allah Taala terhadap tamunya yang datang ke masjid tersebut. Nah, demikian pengajian singkat kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.